Bakunzi b'imbonesha kure Agaseke BTV hamwe namwe mukunda cyane radio Agaseke FM, ndabaramukije nongera ndabaha ikaze mu kiganiro Tuyabungabunge, ikiganiro musanzwe mushikirizwa na jewe Justine Ndayizeye. Mu kiganiro cuno munsi twagendeye mwishirahamwe riharanira agateka k'abagwayi. Turaza kubayagira byinshi kuvyerekeye agateka umugwayi afise, mumenye mbega n'igihe arashobora kwitura abajeje ubutungane, mbega n'igihe aramenya ko agateka kiwe kahonyanzwe, mbega hoho agateka kiwe ivyo yemerewe n'ibihe nk'umugwayi. Reka rero duhe ikaze umutumire wacu abidondore, yongera ababwire vy'ukuri ico ajejwe n'icishirahamwe ryabo rikora muri rusange. Jewe nitwa Pierre Nindereye, nkaba nserukira ishyirahamwe APPDM Ubuzima Nikatihabwa. APPDM mu majambo yose ni Association Burundaise pour la Défense des Droits des Malades. Rero nkaba nserukira iryo shyirahamwe imbere y'amategeko. Murakoze cyane. Mbega ishyirahamwe ryanyu ryatanguye gukora ryari? Ishyirahamwe ryacu rya kera cyane, rikorera kwiza imyaka 14, kuko ryavutse mu 2010. None ubu unye turiko turakwiza imyaka 14. Hari ku igenekerezo rya 4 ry'ukwezi kwa gatandatu, umwaka w'2010. Mbega mu ishyirahamwe iwanyu ivyerekeye agateka ku mugwayi mubisigura gute? Agateka k'umugwayi ni nk'agateka ka kazina muntu tuvuge, kuko umuntu wese avuka afise agateka kiwe. Ni naco gituma buri muntu mu gateka kiwe, n'umugwayi arafise agateka kiwe. Kurya bavuga ati agateka k'abapfasoni, agateka k'abana, agateka rero n'umugwayi mu kwivuza arafise agateka kiwe, kuko burya umuntu agateka k'umuntu arakavukana. Rero n'umugwayi nko mu gihe agiye kwivuza, bisaba yuko kagateka kiwe yahorana mu muryango, niyo agwaye agiye kwa muganga, birasaba yuko ako gateka akagumana. Murakoze gose. Mbega nibihe umugwayi twavuga ko afitiye uburenganzira? Umugwayi mu gateka kiwe arafise uburenganzira bw'uko ubuntu bwiwe butegerezwa kubahirizwa. Rero ni mu ntumbero y'uko agateka k'umugwayi gategerezwa kubahirizwa, harimo nk'ibijanye no kuronsa ubuvuzi bwiza. Umugwayi ategerezwa kuronka ubuvuzi bwiza bw'akanovera bufatiye ku buntu bwiwe. Ivyo twovuga, umugwayi arafise n'ayandi mateka amugenga, kuko umugwayi ategerezwa kugira ubwigenge mu kuvurwa. Umugwayi mu bisanzwe yariko aravurwa, ategerezwa kubwirwa indwara yiwe, umuganga akamusigurira indwara agwaye, kuko biri mu burenganzira bwiwe, akamubwira icyo agwaye, akamubwira ingene aza kumuvura, akamubwira imiti amuhaye iyo ariyo, akamubwira uko aza kuyifata, akamubwira ingaruka mbi z'iyo miti. Aho rero ni muri twe turavuga yuko umugwayi afite uburenganzira bwo kubwirwa ibijanye n'indwara ziwe. Hejuru y'ubwo burenganzira, umugwayi arafise n'ubundi burenganzira butari buke. Nk'akarorero, umugwayi arafise uburenganzira bwo kwemera, bwo kwitorera ivuriro canke kwitorera umuganga amuvura. Ibyo biri mu gateka k'umugwayi mu vyo arekuriwe. Umugwayi kandi ararekuriwe no kwicagurira imiti. Burya umuganga ntashobora kumubwira ati ndaguhaye umuti, umugwayi arashobora kuvuga ati uyu muti oyaye, uyu muti arafise kwanka umuti. Ubwo navyo biri mu gateka kiwe. Umugwayi mu gateka kiwe arashobora kandi kugira agateka kiwe ko kuganira n'umuganga, kuko umugwayi mu bisanzwe niwe nyenamagara, niwe ubuzima bwiwe n'ubwiwe. Naco gituma rero ibikorerwa umugwayi vyose bitegerezwa kuvyumvikana ko n'umuganga. Umuganga ntamutegeka ngo Ndakuvura gutya, ndakuvura gutya, oya. Naco gituma mu gihe umurwayi agiye yituye umuganga, hategerezwa kuba ikiganiro hagati y'umuganga n'umurwayi. No kwa kumuvura, ategerezwa kumuvura novuga ahantu hihishije, ahantu hatari bose. Naco gituma mugiye kwa muganga muzosanga umuganga afise biro yiwe. Ijya ni biro, nta wundi muntu ategereza kumviriza ivyo bariko baravugana umurwayi hamwe n'umuganga. Nibanga hagati y'umurwayi n'umuganga. Ibiganiro vyose bagiranye hagati y'umuganga n'umurwayi bitegerezwa kuba ibanga. Nko mu gihe nk'umuganga cyangwa umuvuzi, mu gihe yosohora iryo banga riri hagati y'umurwayi n'umuganga, icyo gihe amategeko arashobora kumufata akamuhana. Naco gituma hejuru y'agateka k'umurwayi aba afise, ishyirahamwe ABBDR riri kumwe n'ishyirahamwe Memisa Belgique, baragiye barasaba yuko mu bushikiranganji mu byo bujejwe harimo amagara y'abantu, baravuga bati harakenewe yuko hoba nk'igitabo, igitabo cerekana ingene abaganga bategerezwa kwitwara. Ubushikiranganji buravyemera, ishyirahamwe Memisa Belgique riraheza riratanga uburyo bwo gukora ico gitabo. Ni igitabo twise Code de déontologie des prestataires de soins et services de santé. Ni igitabo muri rusangi cerekana ingene abavuzi muri rusangi bitwara. Rero muri ico gitabo rero kirerekana ingene abavuzi n'abaganga bitwara. Kandi ikindi ciza co muri ico gitabo ni uko hariho igisata kirimwo ibihano umuganga yoba yitwaye uku canke kuriya. Rero nitwo twavuga rero nko muri ubu burenganzira, nko mu gihe umurwayi agateka kiwe gahonyanzwe, umurwayi arafise uburenganzira bwo kwitura abamutunganiriza. Agateka k'umurwayi hariho ibanga umuganga ategerezwa kugumiriza ibanga umurwayi. Kandi muri kagateka k'umurwayi, umuganga ategerezwa kwakira umurwayi neza n'ubugwaneza bwinshi, kuko umurwayi ntagereranywa nk'uko umuntu atwaye imodoka muri garage, kuko n'umuntu ategerezwa kugumana agateka kiwe mu kwivuza. Ni naco gituma nk'iyo agateka katagenze neza mu kwivuza, nk'akarorero nk'umuganga ugasanga yakiriye umurwayi nabi, ugasanga amuvugisha nk'uko amukengereye, nk'akarorero, kuko hari aho usanga nk'umurwayi aje nk'umuganga akamwihweza, akavuga ati ndabira ingene yambaye, ndabira ingene aje atoze, nk'akarorero. Ibijya birababaza umurwayi cyane rwose. Naco gituma bavuga yuko umurwayi ategerezwa kwakirwa mu bwo buntu bwiwe uko umusanze. Muri ico gihe umaze kumwakira gutyo, nk'umuganga akamwakira amutukagura, akamwakira atamuganiriza neza, muri ico gihe ubwo buvuzi turavuga yuko ubwo buvuzi butari ubw'akanovera. Rero muri make umuganga ategerezwa kwitaho umurwayi kugira ngo ubuvuzi buce kuba ubw'akanovera. Nk'akarorero nk'umuntu yinjiye kwa muganga, umuganga afise ububasha bwo kwakira umurwayi, cyane cyane ikintu cya mbere amubwira ati mbega, aramwereka aho yicara, akamuramutsa, hama akabura kumubaza ingene indwara yiwe yoba imeze, kugira ngo ikiganiro nyene hagati y'umuganga n'umurwayi gitangure nyene harimo kwiyumvanamwo, umurwayi yakiriwe n'umuganga akabona yuko amwakiriyanye mu buntu bwiwe. Aho muri ico gihe nawe ashobora kwiyagura, akavuga indwara yiwe yiyaguye. Muhejeje kutubwira ibitari bike biri mu vy'umurwayi yemerewe mu burenganzira bwiwe. Mbega mwebwe muravye muri rusangi mubona mu Burundi uburenganzira bw'umurwayi bwubahirijwe koko? Muri rusangi agateka k'umurwayi karubahirijwe, kuko turavye mu bijanye n'ingene abantu bivuza, twasanze ubuvuzi ari bwiza, kuko twaragize enquête, hariho enquête yabaye, irerekana yuko ubuvuzi mu Burundi ari bwiza ku bice 72%. Aho rero muri rusange agateka k'umurwayi karubahirijwe, ariko ntitwovuga ngo karubahirijwe 100%, kuko yaba umurwayi, yaba umuganga canke abarundi muri rusange ntibaramenya yuko umurwayi afise agateka kiwe, ntaramenya yuko hariho amategeko amukingira, ntibaramenya yaba abagwayi canke abaganga, ntibaramenya yuko benshi ko hariho agateka kabo mu kwivuza. Ariko ku baganga bobo basanzwe bavyiga no kw'ishuri, bobo mu cigwa ca deontologie barabibabwira, ariko muri rusange usanga batanabikurikiza, kubera nkumbure twe twasanze umengo ntibabizi neza, ntibazi yuko agateka k'umurwayi kabaho, hariho amategeko agenga umurwayi mu kwivuza. Ngira nico gituma nkumbure n'agateka k'umurwayi kadakingiwe cyane rwose ku rugero rushimishije. Murakoze. Duhora tubona hari igihe umuntu aja kwivuza akaba adashaka ko bamubaga canke bamuca ukuguru canke bamuha imiti kanaka, eka mbere hari abandi badashima ko babatera amaraso, ariko ugasanga umuganga avuga ati ntivyokunda kupfa ndakubona, agaca abikora ku nguvu. Mbega harya umurwayi aba yahonyangiwe agateka, mbega yoshobora kwitura ubutungane? Mu bisanzwe ngo twabivuze ubwa mbere, umurwayi n'umuganga bategerezwa kuganira ikiganiro. Ico kiganiro nico gituma haba ubwisanzure hagati y'umurwayi n'umuganga, kandi twari twababwiye yuko mu bisanzwe umurwayi ni we nyene amagara yiwe, niwe amenya ivyo akorerwa n'ivyo adakorerwa. Ariko kubera ubuhinga bw'abaganga, barababwira ati, abamubwira umurwayi akamubwira ati burya uramerewe gutya, uraremvye, tubona two gukorera ibi. Umurwayi rero afise uburenganzira bwiwe bwo kuvyanga, akavuga ati ivyo bintu ntubinkorera. Nk'akarorero, dufate nk'abatemwe de Jehova, ntibaterwa amaraso, ariko bafise uburenganzira bwo kuvuga bati twebwe amaraso, twebwe mu idini y'iwacu nta maraso twebwe twemera. Ariko umuganga ico aca akora, araca amusigurira inkurikizi mbi, akamubwira ati burya nubwo uvyanse inkurikizi zavyo nizi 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 nizi, kugira wa muganga ntibize bimukurikirane. Wa murwayi aca agenda amusinyiye, akamubwira ati jewe ibizokurikira ndavyemeye, ingaruka ntizizogwa kuri muganga, zizogwa kuri jewe. Muri ico gihe umuganga ntamuhata, kubera kandi aba yamubwiye ati inkurikizi zizoshika inyuma y'ibi, ko wanse ko tugutera no maraso nk'akarorero, canke wanse ko tuguha uno muti, twebwe ntibituraba. Muri ico gihe umurwayi araheza agaca asinyira umuganga urupapuro, twavuga ko ari décharge, amakigira kuko afitiye uburenganzira bwo kwanga. Ego, biteho rero hamwe umuganga yovuga ati ndabona yuko ntayaguteye woca upfa. Hari igihe asha twagwa n'amarangamutima ati sinokure kugende, sinokure kupfe, ati ndayagutera ku nguvu. Mbega ico gihe umurwayi arafise uburenganzira kandi bwo kumukurikirana mu butungane? Yego, urumva ko aya mategeko arekurira umurwayi yuko ashobora kwanka umuti, ashobora kwanka ubuvuzi mu gihe babimukoreye ku nguvu, bikagaragara yuko babimukoreye ku nguvu, arafise uburenganzira bwo kwitura ubutungane, kuko agateka kiwe kaba kahonyanzwe. Hari abavyeyi baja kwibaruka, iyo bagiye kwibaruka bagateba kubakira, ugasanga umuvyeyi agiye kwibaruka umwana yarushe cane ku buryo aja mu mwibundikiriro bitari bisabwa, canke mbere ugasanga baramutukagura iyo ariko aribaruka, bakamukubita ngo ariko arifyinisha, canke bakamubwira ayandi majambo. Mbega harya naho nyene baba bahonyanze uburenganzira bwiwe? Nk'uko twatanguye tubivuga, umuntu arafise, avukana agateka kiwe, aravuga agenda n'ubuntu, agateka kiwe gategerezwa kubahirizwa. Rero nko mu gihe dufashe nk'aka karorero umutanze muri maternité, ugasanga umuvyeyi ntibamwakiriye ku mwanya wo, ugasanga nkumbure yacotse, ugasanga nk'ivyo mwariko muravuga yuko bashobora gukubita umuvyeyi kugira ngo yibaruke ngo ariko arifyinisha, bisanzwe ko n'agateka k'umuvyeyi baba bariko barahonyanga. Ubundi umuvyeyi ashitse kwa muganga wewe, ico agirirwa no kwakirwa neza, bakamwakira mu gateka kiwe. Mu gihe bigaragaye yuko agateka kiwe kahonyanzwe, afise bwa burenganzira bwo kuja kwitwara. Akavuga yuko agateka kiwe kahonyanze mu ngingo iyi n'iyi canke iriya. Kuko iki gitabo twavuze giheruka gusohoka kirimo n'ibihano. Kiravuga yuko mu gihe umuganga atakiriye neza umurwayi, bikagaragara neza yuko amwakiriye nabi cyangwa atamwakiriye cyangwa amuvuye hakaboneka izindi ngaruka zitumwe n'iryo vurwa ribi, bikagaragara neza, umuganga ategerezwa kuriha ivyononekaye vyose kuri uwo murwayi. Ego. Ego, tukiri ngaho nyene, hari abantu bashobora kugenda kwivuza, nk'akaroro barakubaze, ugaca usanga ngo nk'umuganga yibagiriye akabugita hagiye ariko arakubaga, kumbure n'umuvyeyi agaca avuga ati kubera yariko arihutira gukuramo umwana, kumubaga, kumushona ngo amaraso ntaguma agira atemba, aguma avirirana, agaca yibagirayo turya tubugita bakoresha, canke ugasanga yibagiriyeyo gant canke ya mapansuma bakoresha, ugaca usanga umuvyeyi haciye igihe canke uwo wundi muntu yabazwe agumya avyimba inda canke akagira izindi ngaruka kuri ca gikomere ciwe. Ariko yasubira kwa muganga bakamuca ayandi mafaranga, kumbura ugasanga n'uburyo ntabwo afise yabuhereje harya. Mbega arafise uburenganzira bwo gusaba bamusubize amahera yakoresheje bongere banamuvure? Ni uburenganzira bwiwe, kuko mu gihe twavuze yuko mu gihe umuganga akoze ikosa bikagaragara neza yuko iryo kosa ryavuye ku muganga, ingingo ya 75 yo muri iryo bwirizwa riheruka gusohoka riravuga neza yuko umuganga akoze ivyo bintu ategerezwa kuriha ivyononekaye vyose. Ariko rero mu gihe aho biba, mu gihe bigaragaye, mu gihe bigaragaye neza, naho kugaragara neza naho n'ikindi kintu, kuko mwavuze kwibagira, mwavuze nkumbure bigaragaye neza bakabona ko yabigize abishaka, muri ico gihe ategerezwa kuriha ivyononekaye vyose. Harimwo rero nuko ntiyaba bamusubiyemo, ategerezwa uwo muganga wenyine yabikoze kuzobiriha. Yego. Ego, biramaze kugaragara ko hari igihe umuntu aja kwivuza ku mavuriro mato mato, hama yashika kuri arya mavuriro mato mato, aho kuvuga ko batabishoboye bakaguma batanga imiti ariko batabonye ivy'ukuri c'uwo muntu agwaye, ugasanga iyo miti hari igihe igiye kubangamira amagara y'abantu. Sinzi ko baba babigize ku kutamenya canke bakaba bavuga bati ngira bizomufasha. Mbega harya hoho umugwayi aciye aremba canke akahandurira izindi ngwara zitewe na ya miti, na cane cane ko atabazi ingene biza kugenda wewe, mbega naho umugwayi yovyifata mu gute? Ego, umugwayi mu bisanzwe iyo yumvise amagara yiwe hari ikintu cyahindutse, ko ingwara ni mu gihe wumvise umubiri wawe, ku mubiri wawe hari akatagenda neza. Ubundi umuntu yavyutse ukomeye nta kintu na kimwe wumva. Mugabo wumvise igihande c'umubiri umaze kucumva co wenye, ukumva ati nkumva nk'urutoke, nkumva nk'umutwe, ncamenya ko ngwaye. Uza kubimenya ari uko cumvise. Ubundi umuntu akomeye ntiyumva igipande c'umubiri wewe. Muri ico gihe rero uca ugenda kwa muganga. Ushitse kwa muganga, mu bisanzwe bategerezwa kukwakira bakagukorera ivyo bategerezwa kugukorera. Birashika rero aho nkumbure umugwayi yitwa ko bamwakiriye nabi. Kugira ngo amenye ko bamwakiriye nabi, nibaza we ko bimugora. Mu gihe rero hariho abantu bagenda baridodomba ngo twakiriwe nabi, ngo twanyoye imiti ngo itariyo, nk'uwo babaza mwanyoye imiti itariyo mufatiye kuki? Rero biragorana cyane rwose kugira ngo umenye ko twavuze kugira ngo umuganga ahanwe canke ahanurwe, nuko biba vyagaragaye neza yuko abifisemo uruhara. Rero hariho mu bagwayi nabo nyene bagenda bidodombera abaganga ngo yanyakiriye nabi, ntakiriwe uku n'uku n'uku, ariko nkumbura uwo mubaza ati vyagenze gute, bimeze gute, kugira ngo habone kwa kugaragara yuko harimo uruhara rw'umuvuzi cyangwa umuganga atavyagirije. Atavyagirije, kugira ngo ubone neza ko harimo rwa ruhara ukabibona neza. Ivyo rero nivyo umuntu avuga ati nkumbure abagwayi nabo nyene ntiboza bidodomba bavuga ngo bakiriwe nabi, kuko hatari urupimo rwo kubona yuko bakiriwe nabi. Ego, ariko birashika umuntu akagenda kwa muganga mu mavuriro mato, hanyuma akagenda akivuza, kumbura hasanze abaforoma, wewe akaca abona umenga ni ibintu ashoboye. Kuko biramaze kugaragara gusanga nk'umuntu ajanye nk'akaguma gatoya bagashaka guha imiti, kumbura iyo miti igaca igenda ikaca yonona, ugasanga ca kiguma carenze ku buryo umuntu bashobora no kumuca igihimba kanaka byavuye ko batigeze bamurungika ati genda babanze bagupime hariya, hano twe ntavyo dushoboye. Hari abaganga bibagora kuvuga bati twe birarengeye ubushobozi bwacu, genda. Mbega igihe umuganga atashoboye kubona yuko yorungika umurwayi, hama umurwayi akaremba bivuye ku bufasha yaronkeye kuri rya vuriro rito, naho hari ikintu ashobora kubitura? Aho bigoreye ni ukumenya neza ko uwo muganga yabikoze abishaka. Mu gihe twavuze, mu gihe bigaragaye, bikagaragara neza, umuganga arabihanirwa. Ariko mu gihe rero bitagaragaye, nta kosa ushobora gushyira ku muganga, kuko burya amakosa menshi turakunda kuyashyira ku baganga kandi atari byo. Kumbe hari akigoro, ingufu bariko barakoresha twe ntitubimenye. Nk'akarorero, umuntu arashobora kuzinduka mu gatondo ngo ngiye kwivuza, ugasanga hari umurongo muremure. Burya umurwayi ntashobora kubona ko umurongo ari muremure, kuko we aba yitayeho y'amagara yiwe wenyene, abandi umengo ntibagwaye. Akahashika, nkumbure kubera ubukene bw'abaganga badakwiye aho hantu, wewe uca umengo bakwakiriye nabi. Ariko sivyo, muganga aba afise nkumbura abantu imbere yiwe yakira benshi, ariko wewe muri wewe ubona ko bakwakiriye nabi. Imiti nyene ni nk'uko uko ugasanga ngo jewe ngo bampaye imiti, ngo imiti ngo ma générique, ngo iyo spécialité, ariko abantu ntibamenye yuko umuti umuganga aguhaye wose urakiza. Yaba ijya bita ama générique, yaba ijya bita ama spécialité, umuganga kuvura n'uburyo bwawe. Nico gituma ari inteza kukubaza uburyo bwawe wifuza, kuko urabona kenshi babaza turakoresha mutuelle, ufise uburyo bungana gute? Hagiye bashaka kukuvura bivanye n'uburyo bwawe, kuko ubuvuzi bwiza bujana n'uburyo. Ego. Hanyuma kandi hari ikintu nagira mbaze: hari igihe umuntu agenda kwa muganga aremvye gose canke yagize isanganya, bakanka kumwakira kubera adafise ya mahera y'ingwate. Mbega hajya ho uburenganzira bwiwe buba buhanyanzwe? Uburenganzira bwiwe buba buhonyanzwe cyane rwose, kuko hariho ingingo nshasha yasohotse mu bushikiranganji ivuga yuko umuntu ashitsikanye kwa muganga, cyane cyane bajya bagize impanuka, yuko babavura amasaha 48 imbere yuko babaka amahera, kuko bagenda bagashikira muri urgence. Iryo tegeko mu bushikiranganji mu byo bujejwe harimo amagara y'abantu baramaze kureka yuko abaganga bose, ibitaro vyose, amavuriro yose, abo bantu babakira ataco barinze kubasaba imbere y'amasaha 48. Bitehoreye ko umuntu agwaye araremvye, yagiye kwivuza, ariko yarabereye ibitaro muga nta ingwate afise, bakanka kumwakira. Hariho n'abapfira harya nyine imbere y'abaganga. Mbega nye n'umugwayi afashwe muri ubwo buryo arafise uburenganzira bwo kubitura? Mu gihe dusubiremo kandi, mu gihe bigaragaye, kuko abagwayi nabo nyene hari aho usanga kenshi bitanguriye n'ikosa ry'abaganga, ari ikosa ry'ibitaro, ry'amavuriro, ariko ntibigaragare neza. Ubundi umuganga wese afashwe yakiriye umurwayi nabi, bikagaragara, kuko bigaragara gute? Ubundi iri tegeko, hariho inzego bagiye bashyiraho mu bitaro, no, mu migwi y'abaganga, ibyo twita ama ordre. Hariho ordre des médecins, umugwi w'abaganga, aba infirmier, ama ordre ubonye, ama ordre de pharmacien. Muri ico gihe rero, kugira ngo bigaragare neza, umuntu yabona ko byagaragaye, barinda kubicisha muri ayo ma ordre. Ordre imaze kubona neza na neza yuko byagaragaye ko uwo muganga hari amakosa yakoze, muri ico gihe baramurekura umuganga, bati nagende ahanirwe ivyo yakoze. Muri ico gihe rero niho baca bisunga rya tegeko twababwiye canke n'ayandi mategeko yose y'igihugu ya code pénal ashobora kumufata, nko mu gihe umuntu yamupfanye kandi yabikiza abibona, bikagaragara ko vyabaye n'ibirankana. Muri ico gihe yaba iyi code de déontologie, yaba ya code pénal, icikora murumva yuko biba vyagaragaye, bigaragariye hehe? Muri ya ordre des médecins, abonye neza ko ari vyo. Ubundi abagwayi twebwe turakunda kwita ko ari amakosa, muga mu gihe dusanga atari amakosa. Ego, mbega iyo babituye, nimba vy'ukuri hari abamaze kubitura, muhora mubafasha gute? Boba bahari abamaze kubitura? Ishirahamwe BBDM rikivuka ryavutse kugira ngo. ifashe abagwayi cyane cyane mu kwivuza. Nico gituma ryaciye ryihutira ubwa mbere yuko hoba amategeko, kuko ikintu cyose gihingwa n'amategeko. Ubu rero amategeko ariko arabaho, kuko hariho igitabo mu bushikiranganji mu byo bujejwe harimo amagara y'abantu, ABBDM n'ishirahamwe MIMISA bakoranye, bacitse n'agatabo karimo amategeko agenga abagwayi, les droits des malades. Muri ayo ma droits des malades kandi harimo n'ama obligations des malades. Hanyuma mu nyuma yaho niho twaca tubona yuko bitari ako gatabo ko nyene kadakwiye, haca haba ya code de déontologie des prestataires de soins et services de santé. Amategeko rero amaze kujaho. Ubu rero mw'ishyirahamwe ABBDM turiko turaraba ingene twigisha abantu bose bamenye yuko hariho amateka n'amategeko y'umurwayi mu kwivuza. Nkumbure nibamara kuyamenya, niho bazoca batangura guharanira bo nyene, batangure guharanira agateka kabo bitwaje aya mategeko amaze kuboneka. Na twebwe mu migambi yacu turifuza gushinga ikigo cyo gufasha abagwayi baba agateka kabo kahonyanzwe, aho usanga nkumbure nk'umugwayi agateka kiwe kahonyanzwe, twe tukaca tukamufasha kumwereka iyo aza kwitura, canke bibaye na ngombwa no kumuburanira tukamuburanira. Ariko iyo ni migambi yo muri kazoza ka hafi ishyirahamwe ABBDM. No musi rero ikituraje ishinga ni uko abantu bose bomenya yuko hariho agateka k'umurwayi mu kwivuza. Kandi Tuvuge ko nimba atarabarabitura ntibaramenya yuko bafite uburenganzira n'agateka kabo. Muri rusangi Abarundi ntibaramenya cyane gose, ariko turiko turabimenyesha. Ariko hejuru y'ivyo hari igikorwa turiko turakora mu ntara dusanzwe dukorana, intara zishika 8, ariyo Muramvya, Gitega, Karusi, Muyinga, Kirundo, Mubanza, Bujumbura itwita Bujumbura Rirare, hamwe na Rumonge. Twaciye dushiraho imigwi iriko iraraba yuko agateka k'abagwayi kariko karubahirizwa mu mavuriro n'ibitaro. Si ABBDM yonyine ibikora, twaciye dukorana n'ayandi mashyirahamwe nka Croix Rouge na Mutuelle de Santé Communautaire, amashyirahamwe yo kuvuzanya. Tuca tuba amashyirahamwe atatu. Tuca turashiraho umugwi rero ugizwe n'abo bantu batatu n'amashyirahamwe atatu. Rero uwo mugwi irahari mu ntara, imigwi twise ama CPT, ama comité provinciaux tripartite, agizwe n'ayo mashyirahamwe atatu. Ubu rero aragenda ku mavuriro, aragenda ku bitaro, araba yuko agateka k'umurwayi kubahirijwe. Araheza bagatanga amaraporo rero ku kwezi. Mu gihe dusanzwe agateka tubahirijwe, icyo duca dukora ubu unye, ivyo dukora, duca tugenda tukabwira inzego zibijejwe. Vyanse tukabwira abajejwe intwaro kugira ngo barabe yuko hari igihinduka. Ari umuganga ariko arakora nabi turabivuga, canke hari ikitagenda neza ku ivuriro canke ibitaro tukagivuga bigahinduka. Ego, duse n'abasozera, tubona ko n'akanya kariko karaturega. Mbega hoko gwiki kubahirizwe nkuko bitegekanywa? Agateka k'umurwayi ni uko kugira ko kubahirizwe ni uko abaganga, abavuzi muri rusange, bo fata amateka n'amategeko y'umurwayi bakayafata nka nkama, bakayubahiriza. Ku bagwayi nabo nyene bakamenya yuko bafise agateka kabo mu kwivuza, mu gihe gahonyanzwe kagaharanirwa, bakamenya kugaharanirwa. Ku gihugu ni uko nkumbure naho nyene bogerageza bagakora kugira ngo ubuvuzi bube ubuvuzi bw'akanovera. Muri ico gihe tuzovuga yuko mu Burundi hariho ubuvuzi bwiza kandi bw'akanovera. Ego, murakoze cyane. Turabakengurukiye. Tumushimire cyane umutumire. Ngira ngo abariko baradukurikirana mwumvise cyane ibitari bike ku vyerekeye ivyo yatuyagiye, cyane cyane ivyo bakora mu ishirahamwe ABDDM. Mwumvise yuko bitwararika vy'ukuri neza y'umurwayi. Abo baba bamaze guhonyangirwa agateka ngira bashoboye kuvyumva, n'utarazi agateka kiwe nk'umurwayi nibaza ko ashoboye gutahura muri kino kiganiro. Hanyuma nizere yuko uwundi munsi twashoboye kubahamagara muzotwitaba. Ego, turabemereye, ni mwadutuma ko tuzobitaba kugira ngo tumwe tuganira ivyerekeye agateka k'umurwayi mu kwivuza. Murakoze. Murakoze mwese mwadukurikiranye. Dushimira abadufashije mu buhinga bw'ivyuma hamwe no kuri kamera. Justine Ndayizeye nako ndakibashikiriza, nkaba ndabasize ndabifuriza ibihe vyiza.